tere! Mis juhtub Kratiga, kui talle anda võimatu ülesanne? Läheb põlema, eks ju. Tervist, mina olen Kalev Koppel. Täna ma esitan siin ettevõtet Stacc OÜ. Me oleme 10 aastat juba tegelenud tehisintellekti projektidega. Ma räägiksin ühe krati ehitamisest. 3 aastat olen mina pühendunud oma elust PRIA liitmise tuvastamise projekti ehitamise projektijuhina erinevates organisatsioonides. Kõigepealt Tartu observatooriumi hakkasin pihta, siis asutasime sellise ettevõtte nagu KZ OÜ. Tegime ka koostööd Stacciga ja räägiks sellest õppetundidest, et just, et me käisime kõik ähmed läbi sellest projektis, et selles mõttes on hea rääkida, et see oli väike case läbi. Nii. Peab natukene harjuma. Ma väga põhjalikult ei räägiks, et ilmselt on kõik PRIA-ga kursis, et põllumajandustoetustega tegemist. Üks nõue, mida meie siis uurisime, oli liitmise tuvastamine. Põllumehed peavad liitma, et õhumaad korras hoida. Ja ta on päris suure mõjuga, et ligi 90 miljonit eurot makstakse toetusi aastas. Aga on ka nii-öelda, me kutsume ise neid sofa farmers või sellised põllumehed, kes toetusi küsivad, aga tegelikult neid nõudeid ei täida. Ja seda on väga huvitav praktika, kuidas nad ka vahel poolikud täidab neid nõudeid. Et probleem oli, kuidas siis tuvastada automaatselt liitmist või lohumaad. Ja PRIA probleem oli muidugi see, et nende kontrollide tegemine on üsnagi kallis ja kulukas. Ühe kohapealse kontrolli tegemine on Eestis 350 eurot. Näiteks Skandinaavias on seda 1500 eurot. Ja jõutakse käia läbi ainult 5% nende staatustest. Et PRIA-l oli eelmisel aastal 14 000 taotlust näiteks. Ja loomulikult selline kontroll on madal ja kõik sellega rahul ei olnud. Ja sealt tekkis ideed ehitada selline süsteem. Siin on üks pilt, mille ma tõin, et ema ei ole Suursoost, et üks põllumees taotles Jõe saarel olevale rohumaale toetust. Uius vikati ilmselt üle, et seda nimine. Aga PRIA käis drooniga seal ja muidugi ei olnud identit. Muidugi see liitmise või kontrolli töö on hästi ebaküla, et kõrguvaja on seal üle 60 inspektori, kes käivad meil kohal. Ja seal on küll koerad ja sääsed ja kõik need probleemid. Nii, aga projekt algas tegelikult juba palju varem, et 2011 hakati tegema teadustööd koostöös Tartu observatooriumiga, PRIA koostööd tegema. Tehti piloote, just ka nagu Paide Kukk selles mõttes, et hakatigi tegema uuringuid, et kas see on teostatud selline ülesanne või mitte. Räägin, kas see on viis või mitte hiljem. Ja 2016 algas siis projekt, et Tartu Ülikooli, Tartu observatooriumi ja CVI koostöös tegema. Ja tegemist oli IT-süsteemi tellimisega, mitte AI-st rääkinud sellel hetkel veel keegi. AI-timised oli sellise hiljem. Ja praegu ehitab seda süsteemi edasi KZ OÜ koostöös CVI-st. Ja selle süsteemi nimi on Stacc. Satelliidi, jah, see on niisugune kalapuur. Nii, ja ta laeb alla, paljudest on kuulnud sellisest asjast nagu Stacc või Kratitreff programmist. Et süsteemi eesest väga, infosüsteemine väga keeruline, et laetakse alla üsna mahukad satelliidipildid, kokku on Eesti alal kuskil hooaegas 7 terabaitti maha. Neid töödeldakse, satelliidi toorpildid, et seal on nii radar või optiline sellised. Georefereeritakse, töödeldakse, tekitatakse arvulised aegread, üle 100 000 põllule ja kõik see on automatiseeritud kogu see pipeline. Ja tegemist on kindlasti ühe keerukama süsteemiga, millega mina kokku puutunud olen IT-projekti juhina. Ja ta muidugi integreeriti kohe algusest peale ka PRIA kõikide süsteemiga. Et sa Aitena mainisid, et integratsiooniga alustatakse vahel iga ära, sest see on väga kallis töö. Natuke Sentinelist ka, et midagi teile huvi pakuvad nagu anda, et
see on päris huvitav asi, et kuidas selline paari meetri pikkune rauatükk suudab kokku panna, millel puudub igasugune nagu fotoaparaadis, ka sensorobjektiiviga. Ta on lihtsalt rauakolakast paari meetrina, et suudab kokku panna pildi. Ma ei saa, ma õudselt tahaksin tegelikult teile seda selgitada, sest see on nagu minu arust nii põnev, aga võib-olla räägime sellest hiljem, sest mul on natuke piiratud aeg. Niisiis, et kui optiline sensor ja meie laiuskraadidel on meil pilvvahtega palju probleeme, siis me ei näe pilvede ja see ongi üks suuremaid takistusi, miks selliseid süsteeme ehitada ei saanud. Siis radar on pilvvahtest sõltumata, need 2 pilti on tehtud ühel ajal. Ta on aktiivne sensor, ta saadab välja ise signaali ja püüab selle kinni. Signaal kutsutakse chirp on inglise keeles, sirts on vist eesti keele tõlge sellele ja suudab kokku panna sellest kostest või peegeldusest nagu ise selle pildi. Kuidas see käib? Praegu ma jätan selle vahe, kes nagu tuli räägib rohkem. Ja väga tihedad aegrad, et iga 6 päeva kohta me saame andmepunkti, iga põllu kohta, iga 100 põllu kohta, iga 6 päeva kohta on andmepunkt. Ja see niitmise tuvastamise põhimõte on mõnes mõttes väga lihtne, et meie mõõtsime selle põhimõtteliselt 2 parameetrit, et üks oli koherentsus, ehk siis 2 pildi sarnasuse indeks, et kui niideti maapilt paistis läbi, siis need 2 järgnevad pilti olid sarnased, kui selle vahepeal, et kui kõrge rogi voogas, siis nad olid väga erinevad. Ja teine indeks on NDVI või vegetatsiooniindeks, mis on väga lihtne, on biomass. Ja kui niidetaks biomass langeb, koherentsus tõuseb. Et väga lihtne põhimõte, kõik tundub ilus, et siin on lihtsalt näide aegladest, et üks langeb, teine tõuseb. Check, me saame selle liitmise kätte. Aga kui me siis jõudsime, ja kõik need analüüsid tehti tegelikult väga piiratud andmestikul, mis on nagu esimene siin, et teadustöö oli tehtud 30 põllul. Kaupo Oormantsid, Kaupo Sendas oli siis see teadlane, väga tugev teadlane. See on teemana tänaseks 2000 tööd. Ja kõik oli väga ilus, et teaduspool toetas väga tugevalt, et see võiks töötada. Aga päriselu on palju keerulisem, et kui 30 põlluga see töötab, kontrollitud tingimustes, minnes üle siis üle Eesti 100 000 põllule, tuli me ja alguses me töötasime sellise arganiitmega, mis on lihtsalt libise aken. Me veel siiamaani räägime just AI-st. Reeglite põhine, üks parameeter langeb, teine tõuseb, töötab. Aga kui me pärisandmetesse jõudsime pärisaegmidele, siis oli see igasugused probleemid. Seal olid lüngad, seal oli väga tugev ilmastiku müra komponent, seal oli väga palju probleeme. Ja muidugi piiratud treeningi andmestik, et keegi teinud neid tšekki ära, et meil ei olnud nagu tegelikult treeningi andmestik. Treeningi andmestik korraldades niimoodi, et cold calling põllumeestele, kas ei jagab mulle oma põlluraamat, et saada kokku seda andmebaasi. Projekti alguses sellega nagu ei arvestatud. Ja muidugi, kui me lõppuses masinõppeni jõudsime, vaatasime, et me ei saanud seda algoritmi tööle. Väga targad mehed, füüsikadoktorid, pool aastat püüdsid lahendada seda. Aga füüsikadoktorid ei ole andmeteadlased närvivõrkudest. Närvivõrkudeni jõudsime alles viimases hädas, alles siis tulid nagu AI sinna sisse, pöördusime Stacci poole ja Stacci andmeteadlane siis 3 päevaga suutis ületada meie sellised tööd, lihtsalt luua siis rekurrentsed närvivõrgud. Kasutasime seal erinevaid arhitektuure, millest ma võin ka detailselt hiljem rääkida. Aga isegi see ei aidanud, sellepärast, et meie andmestikid aegad olid piiratud, et seal oli 2017 oli äärelt tihmal aasta. Ja siis 2018 oli põud. Ja me treenisime mudeli 2017 ja siis 2017 meil projekt läkski päris kuumaks seal Riias. Et töötan edasi. Minu käest on vahel küsitud, et mida nagu peaks mitte siis andmeteadlane tänapäeval, kus on tehisintellekt igal pool sisse tuleb ja jõudseb üldse nagu teadma või õppima. Ja mida soovitus tellijatele, eriti tellijatele on see, et tehke üks asi, see on see hea maatus. Tehke nüüd võistlusele selgeks. Priia Mentil jälle, et hankesse oli toona sisse pandud süsteemi täpsust peab olema 85%.
kõik midagi seal rohkem täpselt ei ole. Aga seal on nii suur klassi erinevus, et nende liikumiste hulk on alla 1% ja väga lihtne on luua süsteem, mille täpsus on üle 99%, lihtsalt öeldes, et kõik on okei. Et see veamaatriks on igaühel võimalik selgeks teha, kes ei ole IT-alaga seotud. See on tõesti väga segadust tekitav. Tegelikult see läheb, et HIV-positiivne ei ole ju positiivne, see läheb selle tasemeni välja, kui sa räägid nagu tavainimene, tavakeeles, räägid kliendiga koos lauale. Kas see on nüüd väärpositiivne või on see tõsi positiivne, aga mida see päris elus tähendab? Et see täpne mõõdik ikkagi kliendiga kokku leppida alati algusest peale juba ja muidugi mitte panna sinna ebarealistlikke ootusi ka, sest tõesti teisintellekt saab olla ainult nii hea, kui tema sisemine ja tema andmed on. Ja muidugi see täpsuse kõrgendamine, see on veel nagu nüansse juures, millega meie ei arvestanud, et see ka ajas dünaamiline. Kui me tegeleme aega ennustusega, siis see täpsus tegelikult muutub ju ajas ka. Et võib panna, öelda, et me tahame, et üldtäpsus oleks mingi number, näiteks 85%, aga see nii lihtne ei ole, sellepärast, et me hakkasime hooaja alguses ennustama, siis see täpsus muutub täpsemaks hooaja lõpus, kus aeg pikemaks läheb. Või siis, et meil oli tegemist geograafiliste andmetega, see on ka sellised tehnilised mustrid. Teine asi, mis oli selline õppetöö, mille puhul mul on natuke häbi, et infosüsteem ehitati täiesti valmis, kõik see integratsioon ehitati ära. Ja meie kasutasime seal, kuna see iga komponent oli oluline, arku ja sülgavere radari andmeid, ilma radari andmeid. Väga keerukas iseenesest koordinaadid ja viia see kõik kokku ja ehitada nende 15 minuti komposiitpiltude pealt saju hulgad iga põllu kohta. Kui me jõudsime närvivõrkudeni, siis selgus, et see on redundant feature, et ta kasutab, ta ei mõjuta üldse tulemusi. Täiesti kohutav. Ma arvan, et Priia ei ole mulle pahane, mida siin on, ma seda praegu niimoodi avalikult räägin. Pluss veel see, et kui sul on treenid andmed, et kõik need hulluraamatud, mida täidetakse vahel ka paberi peal, hullukas ei täida seda niimoodi. Ta läheb ikkagi siis, kui mõni täidab seda, siis hooaja lõpus, et kui lihtne sajab, et on midagi muud teha, et siis täidab seda täpselt ära. Tarkvarast ma väga palju isegi praegu ei räägiks, et see ei olegi nii võib-olla tähtis hetkel, et see keerukas tarkvara. Meil oli see väga palju probleeme, vahetati formaate, vaba vara, me pidime väga palju refaktoreerima seda süsteemi. Küll aga räägiksin, nagu võtaksin selle nüüd kuidagi kokku, et hästi oluline jah, nende projektide või tehisintellekti projektide puhul on teha seda võimalikult agiilselt, et kui tarkvara ettevõttes või tarkvaraehitus, tavatarkvaraehitus on see lihtsam, siis masinõppe projektis on sul 2 dimensiooni juures, et lisaks selle tarkvarale, mida sa itereerid, on sul ka andmed ja mudel, need kõik muutuvad, need komponendid muutuvad, et sa võid seda kuidagi ohjata. Selleks on ka meetodid. See on üks lihtne slaid, et masinõppe projekti alustatud ikkagi sellest teostavuse hinnangust, äriprobleemi ja andmete mõistmisest, kuni edasi minna mingi prototüübi loomisel. Ja võimalus on hästi kohe luua tingimused, et sa saad kliendile näidata tulemusi. Iga mudeli versioon, see ohjab kogu see tööpool võimalikult kiiresti. Priia projektis me tegime arendust 1,5 aastat, kui me hakkasime mudeliga mängima. Me tegime nii kaua arendusi. Jõudsime alles siis nende mudelit mängima. Ja siis oli juba hiljem. Ja üks huvitav tööriist, mida me Staccis kasutame, on, sa mainisid ka seda lõuendit, et on nii AI project Canvas või on ML project Canvas, et sellised tööriistad on olemas. Sunnivad sul ükshaaval läbi käima, millised andmed, kas sul on olemas andmed, kas sul on olemas oskused, kas sul on olemas, kas sa suudad ehitada pipeline'i nii treenimiseks või õpetamiseks või ka nagu ennustamiseks. Ma ei lähe jällegi detailidesse, aga see on selline asi, mida kindlasti nende grantiprojektide puhul nagu läbi mängida. Et kas sul on olemas, kas sa suudad igasse lahtrisse panna nagu piisavalt andmeid vastutuse jaotada. Et kui ei saa, siis ilmselt see investeering on väga kahtel.
ML, Machine Learning Project Canvas ja AI Project Canvas, need on internetis saadaval. See viimane on mingi prantslaste tehtud tuistu žurnaal. Ma arvan, et see kõige tähtsam sõnum, et uurige seda ja nägime seda koos läbi, et Stacc seda teile seda valgu. Ja praegu aitäh, et tõesti, tegime palju vaeva selle neti ehitamisel, nägime, õnneks ta elab. Sel aastal, esimesel aastal 60 000, sel aastal 200 000 on puhtalt granti alusel tehtud neid tagasinõudeid. Ma arvan, et see kiiresti kasvab, mida pikemaks aegade läheb, seda täpselt see süsteem läheb. Ja lõpptulemus on positiivne ja ma arvan, et kõige suurem projekti edukriteerium on olnud, et RIA ise on olnud väga nagu tugev toote omaniks seal. Et see on hästi tugev motivatsioon, et see on projekti elus. Kui seda poleks olnud, siis see grant võiks olla maha mõlemad. Et seda projektiga minneks edasi ja ta on üleval. Aitäh tähelepanust. Kuna siin eelmisest raundist küsimusi ei tulnud, siis annan võimaluse. On kellegi küsimusi? Ma küsiks inimõiguste kohta, et kas te testisite kuidagi vastavust inimõigustega? Kelle päriga? Inimõigustega? Inimõigustega? Üleüldse. Jaa, sellised kontrollid on nagu RIA poole pealt, et kõik need andmete, isikuandmete kaitsmisega seotud asjad on nende poolt läbi analüüsitud. Ja GDPR-iga, et selle projekti käigus ma nüüd juriidilisi nüansse ise täpselt ei tea, et see peaks olema kindlasti tagatud RIA poole. Aga inimõigustega, et see on kõrgem filosoofiline, mis palun täpsustada. See ei ole kõrgem filosoofiline, siin on okei, praegu me räägime põldudes, aga kui me räägime privaatsuses, kui me räägime sellest, kas me peaksime üleüldsegi selliseid asju automatiseerima. Ma arvan, teie rakenduse puhul need asjad ei ole nagu väga keerulised. Selles mõttes, et kas on nüüd ebaeetiline, et me vaatame, kas põld on liidetud kasutades satelliiti andmeid. Ma arvan, et see ei ole väga keeruline. See tundub väga raske, et see ebaeetiline. Minul on küsimus, et kui siin 85% on see, mis oli see peaprotsent, mis on kas selle rakenduse puhul on siis niimoodi, et kui on näha, et ei ole liidetud, näiteks peaks olema liidetud, kas siis reaalselt läheb inspektor kohale ja kontrollib üle seda, mis tuli seal, mis see vastus oli, mis see rakenduse vastus on ja kontrollib seda üle, siis ütlesid, et on kohtuasja, kas kohtusse läheb, milline tõenäoliselt siis? Süsteem on sisse ehitatud jah see, et kui antakse tuvastatakse siis mittevastavus, et seda saab kõik tõestada, et millist pilte kasutada ja nii edasi. Antud juhul nagu RIA kasutab seda seni veel ikkagi valimikontrolli täpsustamiseks ja innetuseks. Et süsteemi peamõte või ideoloogia ei ole kunagi kellegi karistada, vaid et mida täpsemalt süsteem saab, ta saab automaatselt välja juba e-mailit, et RIA saatis sel aastal välja e-kirjad, nendele seal oli paar tuhat, mis Stacc siis tuvastas, et kuulge, tähtaeg on lähenemas, me näeme, et põlda liitmata ja tehke midagi. RIA huvi ei ole kellegi karistatud, RIA huvi on olnud alati, et ennetada seda, et seda tegeliku situatsiooni lahendada. Aga tõepoolest, et praegu Euroopa Komisjon selle raames ütleb, et see talutav veamäär, kui sa teed nii-öelda vale süüdistust kellegi, mis on ju tõsine asi, võib olla 5%. Et see on see talutav veamäär, mis on ütlema teha, et 95% on olema täpsus. Selleks, et automatiseerida see protsess. Praegu see nii ei ole, jah, tõesti RIA läheb oma võimaluste kirjas ikkagi kohale kontrollida. Aga kui kellelgi on veel üks küsimus võime võtta, kui ei, siis liigume edasi. Kirja käsi? Ei ole? Okei. Suur aitäh! Aitäh!